Working Women Center Timor-Leste rekoñese traballadór doméstika balun to'o ohin loron kontinua hetan violasaun ba sira-nia direitu. Diretora WWCTL, Ricard Pascuela Soares, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e iha nia knaar fatin Fatuhada, Dili. Nia afirma, totál traballadór doméstika ne'ebé WWCTL rejistu hamutuk 295, no servisu sira ne'ebé sira halo mak hanesan hein labarik, hamoos uma laran, inklui hein ferik-katuas sira esik care. Portantu, traballadór doméstika balun servisu sein kontratu eskrita, no maioria sira-ne'e hetan servisu ko'alia direta ba malu de'it, wainhira konkorda malu maka sira bele hahú servisu. Aleinde ne'e, WWCTL mós deteta traballadór doméstika balun sei kontinua hetan violasaun ba sira-nia direitu husi patraun ka ema ne'ebé fó servisu ba sira, liuliu kona-ba oras servisu no lisensa ruma, la'ós ne'e de'it, balun mós hetan violasaun ba sira-nia saláriu. Atu hetan hanesan tulun wainhira sira hasoru problema. Traballadór doméstika ne'e sira pesoál ka ema maluk feto ne'ebé mak servisu iha uma laran, hetan emprega iha ba família uma-kain ida, atu hala'o servisu uma laran nian, servisu doméstika hanesan ita hatene, te'in, fase roupa, dala ruma hein ema nia oan, inklui mós bele haree ema katuas ho ferik. Nah, traballadór doméstika ne'e sira-nia servisu dala ruma la iha kontratu eskrita. Maioria sira hetan servisu husi verbál, ko'alia ba malu, aseita, entaun hahú servisu ona. Maibé kondisaun traballadór doméstika, bazeia ba ami-nia monitorizasaun to'o ohin loron, balu sei hetan violénsia ba sira-nia direitu. Liuliu ba sira-nia oras de servisu, ne'ebé ke dala ruma sira halo servisu ho tempu naruk, oras naruk, la hanesan ho traballadór setór formál. Sira mós susar atu hetan ba sira-nia lisensa wainhira kuandu sira hakarak foti sira-nia férias. Depende ba patraun ka empregadór nia husu. I ita mós presiza hatene katak traballadór doméstika iha tipu rua, hela iha laran, no mós hela iha liur. Kuandu hela iha liur, entaun nia bá ne'e tuir ho oras ne'ebé ke akordu. Tama servisu tuku 7 ho balu ka tuku 8, nia tuku 5 ho balu nia fila ona. Maibé kuandu sira hela iha laran, sira ida hela iha laran, dala ruma sira-nia oras servisu mak barak liu mak servisu naruk. Bazeia ba ami-nia monitorizasaun. Ne'e kona-ba sira-nia kondisaun de servisu. Tuir fali mai kona-ba sira-nia saláriu mós. Iha traballadór doméstika balu, wainhira hetan ona formasaun, iha tiha ona informasaun kle'an kona-ba sira-nia direitu nu'udar traballadór loloos, entaun sira bele hahú negósiu ho empregadór ba sira-nia saláriu rasik. Dala ruma sira ezije saláriu bazeia ba kapasidade ne'ebé ke sira iha. Maibé, maioria husi traballadór doméstika ne'e, sira iha limitasaun ba edukasaun, sira iha limitasaun ba abilidade, i sira mós mai iha área rurál. Tanba ne'e mak kuandu sira hasoru problema, ita hatene katak sira servisu iha fatin ida labele ho tempu naruk. Dala ruma fulan ida de'it, dala ruma fulan tolu de'it. Agradese kuandu nia servisu tempu naruk, entaun nia iha konkordánsia di'ak ho nia empregadór ne'e rasik. Agora, kona-ba saláriu, dala ruma iha sira hatene katak saláriu mínimu ne'e baku ba traballadór ida formál. Ne'ebé, ami koko atu advoka ida-ne'e ba sira. Imi mós iha direitu ba asesu saláriu mínimu. Asesu saláriu mínimu, ita konserteza katak ne'e baku ba imi-nia atividade durante servisu oras 8 loron ida iha uma laran. I oinsá ho sira-nia direitu hanesan traballadór sira seluk. Dala ruma iha traballadór balu dehan katak traballadór doméstiku ne'e la asesu. Difisil ba sira atu hetan férias. Tanba sira la hatene sira-nia férias ne'e oinsá. Sira hatene maka servisu, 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 ohin la tama servisu tenke taka fila fali, se karik sira moras karik sira sei tenke taka fila fali ba sira-nia moras. Tanba sira la hatene atu utiliza sira-nia direitu sira seluk hanesan lisensa moras, atu oinsá atu hetan atestadu médiku, bele hato'o fali ba patraun, ho sira-nia limitasaun abilidade ida-ne'e, mak halo maioria husi sira susar. No Working Women Center Timor-Leste koko buka solusaun ba problema ne'ebé traballadór doméstika sira hasoru ne'e, liuhusi fahe hanoin ba sira, oinsá maka atu buka solusaun ba sira-nia servisu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.